Yeah, sweet. Amanye amachira ayithanda imali. Bathi indoda must kodwa dadabo zange bayenza loo nto. Bayaphambana. Hayi sis Botyebe. Uyamazi kubani omnye othanda uthi sis. Unyoko wam. Hayibo. Ungcoliswa yintoni uShrek ngoku? Ndifuna ntoni eSouth Africa. Noma ukhangela ubrother wakhe, uSkomota. Ubrother wakhe? Abasozi twins. Yeah, andiyazi but babibo babini. Ngothiwa amadoda zizinja but wena ungumgovu. Pitbull. Akhambe nje unuka namakhwapha. Amatyebo ziphethe emnxini. Thena unuka kanje. Sis. Kwase kwayintokozo mbukela ukuthi siphinde sihlangane. Ifa uJoel imbukela ithenga ihita because iyabulala lengqele. Xa siya ngapha ngako heaven andiqondi bayaphila pha. Nobe angels ifreezile. Ku-70 degrees Celsius. Khawungivumele ngibuze mbukela ukuthi sobalekela phi because kuyabanda na in hell. Umlilo ucimile pha. Bawo kasikhuphe fridge. Sicela isamba. Yo. Kodwa noko xa usiya ngapha ngako-Jupiter USB liyafumaneka ilangana. Mbukeli mandithatha intambo ndizibuyisele ku-R2 le joka andithi ungayithethe indaba ube nobusuku obuhle. Ndiyazi ukuba kwenzeka ntoni kwama-2000. Umzali oneminyaka emi-16 years old onabantwana abayi-7 ufunyenwe etyisa abantwana ipurity exutywe neYegermeister. Yebo. Hayi. Ngesi senzo uye waphendula wathi, abantwana bam baye bagula and utywala was the only option I had because my kids was sickness and alcoholism was only. Ndiyabuthanda ubutywala sisi. Thule joka kwindaba ze-SABC ndiseSoweto. Wosh, zukubaleke nje yenza kisa imbotyi mna. Tsek, sapha imali. Ucimba kuyadlalwa apha wena, green pepper. Tsek, sapha le mali. Amboyifuna apha kunyoko. Uthini? Ndithi anamali. Suba neforce utsho ngendlebe ngathi iblade. Iyaxola ubhuti. Hello Marere. Hayi uMarere ngunyoko. Khandiyeke wena. Boy ezibiza ngebeast. Khandiphe nje 2 minutes Joe. Andijoli ne-sunlight mna. Can you imagine ndijola nesepha yovasa izitya? And booty, I don't date with short guys. Just imagine sendijola ne-dragon. Wow. Soze ndijole nekati ndifuna indoda ne-muscles. Andijoli negorilla. Tsek, ufuna ntoni ke? Indoda must ibe nemali at least noba yi-5 million esibhajini. Tata akho nayo yena. Akanayo but le mani khathi icwaka. Le nto inamadimoni. Yabona wena xa udibene notata akho nidinga umthandazo.